Co tam Lenka wcina? Co ta Lenka? Oj, chyba pietruszkę. Pyszna pietrucha. Pyszna? Bardzo dobra pietruszka. Mniam, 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 mniam. Mniam, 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 mniam. Co jeszcze dzisiaj zjadłaś, Lena? A co jeszcze masz ochotę? Co tam jeszcze ząbek schrupie? Chowaj jęzor. Chowaj jęzor. Tu jest ziemniaczek, zobacz. Nie chcesz ziemniaczka? Mniam, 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 mniam. Marcheweczka. Mniam, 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 mniam. Pyszna? Pyszna? Pyszna marcheweczka. Pokaż zęba, Lena. Mniam, mniam, mniam.